No na, tus kwv no na ib tag hmo lawm, nws tsis yuav tuaj mus tom nws niam no. Nws niam khiav mus yuav txiv los es tshuav nws. Koj puas muaj kwv los puas muaj muam yau koj li los? Koj muaj. Koj txiv mus dab tsi cas koj niam khiav mus yuav txiv? Koj txiv mus ua tuj lawm. Koj lub npe hu cas no kwv? Hu Thoo. Nej yog cov Hmoob tsi? Cov Hmoob Tsab hu Thoo no los? Yog koj mus mas tij laug thauj koj mus tom nej tsev mus noj mov tag kaj ntug tij laug mam thauj koj los mus tom koj niam. Ib zaug no tsaus tsaus ntuj koj twb tsis nqa ib lub teeb tsis nqa dab tsi li koj cas mus? Koj mam maub mus. Koj puas paub lawv tus xus maiv os? Yog koj paub lawv tus xus niam thaim muab rau kuv hu mus kom lawv tuaj tos koj. Koj tsis paub li. Txhob quaj, txhob quaj tij laug. Yog tias tij laug tsis muaj hauj lwm tij laug thauj koj mus na yog. Tij laug muaj hauj lwm thiab tij laug mus tsis tau, mus tom tsev kaj ntug tij laug mam thauj koj mus yog. Koj muab dub tsaus tsaus ntuj koj saib tsaus tsaus ntuj no koj cas mus? Koj yuav nyiaj yuav dej haus los? Ntawm no thiab tij laug tsis tshuav thiab tij laug tsis muaj nyiaj thiab tij laug muab tau, muab qhov no rau koj, koj mus yuav ib tag dej koj haus na. Ib leeg yeej tsis tau luag ces mus tij laug thauj koj mus tom nej, tij laug mus tom nej zos thiab, tij laug thauj koj mus tom nej zos, kaj ntug tij laug mam thauj koj mus tom koj niam mas los. Yog mas tij laug tsis muaj nyiaj thiab tij laug muab qhov ko rau koj mus yuav dej haus na. Mam mus na. Na, tus kwv no hlub ntxim hlub kawg. Tsaus ntuj ib tag hmo lawm na. Maub dub li ntawd mus xwb yeej tsis muaj ib lub teeb tsis muaj ib lub maiv diam thuam li no. Mus no tom lawv zos los.